במילא ווערט זיך נאך נאך שטורעמדיגער די שאלה עד מתי. ובפרט אז דאס רעדט זיך וועגן א קץ פון נשיא דורנו, און זינט יענעם קץ איז שוין דורכגעגאנגען צענדליגער יארן, און געזוכט וואו איז דא פארט עפעס א ביאור, ביז וואנעט דער איינציגער ביאור וואס איך האב געפונען, אז איצטער איז דאס א שייכות פון הנשיא הוא הכל, דארף דאס איבערגיין צו הכל, דארף מען דאס איבערגעבן צו יעדער אידן בפני עצמו. בשעת ס'איז געווען הנשיא הוא הכל און אלע זיינען אים געווען איבערגעגעבן וכו', האט מען געקאנט דערמיט יוצא זיין, און אף על פי כן האט דאס ניט אראפגעבראכט דעם בפועל, ווייל בשעת ס'איז געווארן די ירידת הדורות, אכשר דרא בתמיה, און צוזאמען דערמיט איז אבער געווארן נענטער צו די מיטה און צו דעם אחישנה, ווי ער מבאר בארוכה אין שערי אורה אין סוף פון דרושי פורים, איז אט דעמאלט איז געווארן נאך מער דער הכרח אז מען מוז אין דרוף טון, נאר וואס דען מען זעט אז בשעת עס רופט וועגן דרוף ווער ס'זאל ניט טאן, מוז מען מפרסם זיין ביתר שאת וביתר עז אז יעדער איד זאל וויסן אז דורך זיין איין און איינציגע מעשה און דורך זיין איין און איינציגן דיבור און דורך זיין איין און איינציגע מחשבה זאל ער וויסן זיין אז ס'רעדט זיך וועגן עקבתא דמשיחא, און אין דערויף גופא עקבתא דמשיחא, און אין דערויף גופא איז דא דער פסק דין פון מביא ישועה והצלה בעולם, און דערצו איז נאך נאך צוגעקומען אז דעמאלט האט ער געקאנט יוצא זיין מיטן ביז נשיא דורנו, בפרט נאך ער האט אויסגעגעבן א קץ. בפרט בשעת מ'האט אבער געזען אז דער קץ פון דעמאלט איז שוין אויכעט דורכגעגאנגען עשיריות בשנים, איז א דבר ברור אז די איינציגע זאך וואס מ'דארף משלים זיין אז יעדער איד זאל וויסן אז דאס איז זיין ענין הפרטי אויף מקיים זיין אט די הלכה אין רמב"ם, במילא האט מען קיין ברירה ניט, מוז מען האלטן אין איין טומלען אין דעם אז מען זאל וויסן זיין וועגן קיצין און מען זאל וויסן זיין וועגן ימות המשיח און מען זאל וויסן זיין די אלע פרטים בזה און מען זאל וויסן זיין דער עיקר אז ס'איז ניט א ענין וואס שטייט מער ניט אין ספרים, דאס מיינט מען אים און דאס מיינט מען איר און דאס מיינט מען אנשים ונשים בטף ביום אחד אלע צוזאמען קהל גדול. אין כמו יום שישי אחר הצהריים. השבת אוטוטו נכנסת, וכבר מרגישים אווירה מיוחדת. וואו, הדגים נראים מעולה. יואו, זה מריח בול כמו שסבתא מכינה. טוב, ליאתי, אני זזה להתארגן להדלקת נרות, אז שבת שלום, ונשיקות לקטנה. אני תמיד בודקת באיזו שעה אני צריכה להדליק נרות, כי אחרי הזמן פשוט כבר אסור להדליק. 17 לחודש... או, 6:47. יעל, תגידי ביי לפייסבוק! נשארו לי כמה דקות עד להדלקת הנרות. אני הולכת להתארגן ולהתלבש לכבוד שבת. מי אוהב את השבת? מי אוהב את השבת? לפני הדלקת הנרות אני מקיימת עוד מצווה חשובה, ושמה מטבע בקופת הצדקה שלי. לפני שאני מדליקה נרות בעצמי, אני עוזרת לבת שלי להדליק את הנר שלה. זו אחת מהמצוות האהובות עליי במיוחד. היא מוסיפה אור בבית, וגם מאוד קל לבצע אותה, פשוט להדליק נרות. ברגע שסיימתי להדליק, אצלי כבר נכנסה השבת, ולכן לי אסור לכבות את האש. לאחר שכל הנרות דולקים, אני מניפה את הידיים מסביב לנרות שלוש פעמים, מכסה את העיניים ומברכת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת קודש. אמן. הדקות הללו הן רגעי השיא האמיתיים שלי במשך השבוע. אני מתחברת לבורא העולם, מדברת איתו ומבקשת ממנו כל מה שאני צריכה. חיים מאושרים, נחת מהילדים, ברכה בעסקים, בריאות לכל המשפחה, והעיקר, שיבוא כבר המשיח. שבת שלום. שבת שלום.